Hola amiguitos, bienvenidos a un nuevo video de mi canal. El día de hoy vamos a decorar un slime y hacer un globo antiestrés. Échalo aquí, Charito. Espérate. ¿Ahorita? Primero lo voy a pintar, ¿ok? Lo voy a pintar de color morado. A ver, ponle aquí, ahorita le echas eso. Espérame, déjame lo pinto, ¿ok? Ahorita se las echas. ¿Me manché? ¿Slime? Ah, sí, échale. Échale de estas. Sí, de esas. Le voy a echar de estas gotitas. Ah, Chan, déjame le echar esto. Espérame. Échale más. Bueno, amiguitos, mientras mi hermana está decorando el slime, yo voy a hacer el globo antiestrés. Para hacer el globo antiestrés se necesita harina, un embudo y un globo. Vamos a ponerle el globo al embudo. Ahora vamos a echarle la harina. Con esta pluma vamos a hacerle para abajo para que se vaya el globo. Vamos a echarle esta poquita harina. Ahora mismo me lo va a amarrar. Así quedó, ahora vamos a dibujarle una carita. Y así quedó, amiguitos. Espero que les haya gustado este video, amiguitos. Suscríbanse a mi canal. Adiós.